Convention Center, kumene msonkhano wa chipani cha Malawi Congress uli mkati. Pano tsopano kuvota kukuchitika. Chimene chachitika nkuti ma positions about 8, ngati asali 16, onse nthawi imodzi akumayitana anthu. Ma list ya ma delegates ili ndi a Malawi Electoral Commission, ndi akumayitana ndi aliyense akumampatsa mapepala kuvoteratu onsewo, ma positions onsewo about 8, ngati sakulakwa, ma positions 8, aliyense kuvoteratu kukakhala pansi. President Chakwera ndi amene anatsogolera msonkhano umenewu kuvota, ndipo tikukhulupirira kuti adakalipo muno chifukwa muholo mwatuluka. Maybe he's gone home, we don't know, koma muholomo atuluka. Tidalowamo muholomo mmene muku chitika ntchito imeneyi. We can say kunena kuti it's still a long way, a long way. Tikuganiza kuti mwina kuvota kukhoza kutha cham'ma 2 o'clock mmamawa, chifukwa anthu about 1700 amene akuyenera kuti avote. Pakadali pano ulendo wayendako ndithu, koma tikukhulupirira kunena kuti it may take 2-3 hours kuti amalizitse zonse zimene zikuchitika kumene. Tinangofuna kuti tikudziwitseni kuti kodi chikuchitika ku convention ya Malawi Congress Party nzotani. Tiyi uyu amene okhala tiyi wa folokoloko, amene okhala tiyi wa folokoloko, koma aliyense chidwi chake chili mkatimo, palibe amene watuluka. Aliyense chidwi chake chili mkatimo. Mukhoza kuona kuti zakudya zikadali pomwepa, palibe ndithu amene wabwera kudzadya tiyi ameneyu. So ndi zimene zikuchitika kuno, kuti ma delegates tsopano ayamba mkatimu kuvota, ndipo akamaliza kuvota ndiye kuti ayambano ntchito yowerenga. So we are hoping kunena kuti kuvota kwenikweni kutha around 2 mmene at the pace mmene ikuyendera, ndipo akatha kuvota kumeneko pakhalano kuwerengera. So we might be here probably until 3 o'clock or 4 o'clock in the morning. Kungokamba za chitetezo mmene chilili kuno, sikuti ungangobwera iyayi. Kuli asilikali ndithu amfuti monga mmene mukuonera mkanemamo. Winanso wayitchera kale mkuluyu, ndamuona wayitchera kale mfuti. Ndiye akuluakulu amene amadana kuoneka pa TV, ndiye mukuona atembenuza nkhope zawo kuti tisajambule. Koma ndi mmene zikuchitikira kuno. Ntchito yovota ikupitirira ndithu, akuluakulu kukambirana. Akuluakulu, muli bwanji mkatimu? Mwabwinobwino. Mwabwinobwino? Kwambiri. Eti? Kwambiri. Kuvota ndamva kuti kuli mkati kukupitirira. Muli mkati ndithu, ndipo tikadapitiriza. Okay. Pali bata pamudzi pano? Kwambiri. Pali bata kwambiri, pali mtenderezo bwino, asilikali ndi amene muwaonawa. Palibe zovuta zinanso pano ayi. Voti yathu iyende bwino kwambiri. Chabwino. Ndithu. Chabwino. Ndithu. Ndiye amenewa ndi ena mwa anthu amene ali pano, aliyense kudikira, aliyense akudikira mkatimu. Sitikudikira mkatimu kuti zitha bwanji? Tikudikira. Mitima ili Mkatimu dyokodyo. Ili papapa kuti kodi zikutha bwanji apa? Tikudikira ndithu. Ayi, chabwino. Tu. Koma mumva tiziyenda bwanji mkatimu? Kumeneko. Mkatimu zayambamo, anthu ovota ayamba mkatimu. Chabwino. Eru. Ayi, ndiye ndi mmene timanenera kunena kuti pamene tikulankhulira pano tsopano ndi mkati mwenimweni. Apa ndi pamene anthu amalowera kuti afike mkati mmene pali apolisi, ndiye kumaonetsa identity card yako komanso ukhoza kulowa. Ndiye zonse ndithu zikuyenda bwinobwino kuno. Mavoti ali mkati kuponyedwa, ndipo akamaliza kuwerengera ndi pamene tidziwe kuti kodi zayenda bwanji. Koma ndi mipando 8 yoyambirira imene akhale anthu akulimbirana usiku uno, ndipo zina zipitirira mawa. Mwamva kuti zikuyenda bwanji mkatimu? Mkati muno ndese tinamve bwinobwino kuti zotani, koma tangomva zoti ayamba kuvota anthu. Oho. Ero. Ayi, chabwino. Inu amene mnali mene mumutuza zota? Iyayi, ife tikufunsa inu. Iyayi, nanga sinu mutuka mmene mwene sinalowe. Sinalowe mkatimu. Oh. Iya, ndiye ndi mmene tikuchitira. Timafuna kuti tikambirane zathu, timve kunena kuti kodi zikuti bwanji. So ngati mwangotipeza kumene, tikunena kuti voting is underway kuno ku Bingu International Convention Center, ndipo kuvota kumeneku muli anthu ambiri mmenemu, ndipo ngati mwina ayamba about 30 minutes ago, ndiye kuti zititengera about 3 hours or 4 kuti amalizitse. Tikuchitira ena ino amene mmadzuka mwina kuti muone kuti kodi chikuchitika kumeneku nchiyani. Ndi mzanga Wanda Msisha komanso Jona Pankuku. Tingo ndimafotokozera kuti it's a long night. It is a long night actually, chifukwa chokuti akuyitana ma district by ma district. So zimene zimachitika pamenepo, amati akalowa district ija amayitana anthu, ndi akayitana anthu aja akumapezeka kuti anthu aja akumapita ano ndikukayima pakalaini ndikuvota, kenaka akuyitanaso anthu ena, ndi akuyitana anthu ena, ndi kuti tichoke Nsanje ukafika kuchitipa, ayi ndithu ulendo udakalipo. Komano anthu akuvota and at the end of the day I think anthu adikira kuti aone kuti zotsatira ziyenda bwanji. Yeah, so ndi ntchito yayikulu imene ilipo pano. Ndimafotokozera kuti si mipando yonse imene ikuvoteredwa usiku uno. Yes. Yeah. I think pali akaphatikiza kukhala ngati alipo 18, koma paja timakhala ndi first deputy president, second deputy president, ndiye kuti tuzafika secretary Akuti ma general. deputy sakuvota usiku uno. Pa maujeni. Wait, ndionena amene ma positions amene akuvoteredwa usiku uno ndi ati? Pali udindo wa first deputy president, wa second deputy president, secretary general, treasury general, legal advisor, I think Director of women. Director of women, youth. Director of youth. Yeah. I think amene ndi amene About 8. Yeah, I think thereabout. Yeah, about 8. Thereabout. Yeah, ndi amene akuvoteredwa usiku uno. Yes. Zina achita mawa. Yes. It's a slow process, sikuti kufulumira kwenikweni. Ayi. Yeah, so we might be here for a few more hours. Tikambe zochezera, tikambe Ine ndinaganiza kuti mwina zochezera. 3, Yes. chifukwa akamaliza kuvota ndiye kuti ayambano kuwerenga. Ine nalowa ndi mkulu mkati. Inenso ndinalowa pacha. Eya. Mumunazathawa. Ndiye Tawe. Yeah, naona kuti anthu akutiyang'ana kwambiri. Ati we are exposed. We are exposed. Chizungu chimathawira ndi we are exposed. Uli pachimwanji. Yeah. Si pamene ndakhalapo anthu amangobwera ano. Iwe, amangoyang'ana. kodi mulipo, ma delegate? Kodi ndinaona kuti aya zile panjapo. Ife timaziona ngati kuti chikupita kumapeto, kenaka mene matuluka nkunaonena kuti madelegate tonse eno tibwere eno tizitsetsereka kumabwera kuno, ndeni maonono I think idakalipo. Yeah, inakalipo, yeah. Ah, idakalipo. Inakalipo. Idakalipo. Koma ndinena kuti it's orderly. Yeah, we must say it's very orderly. Yes. Yeah. Chifukwa choti sikudzadza anthu kusogoloko. Mmene unena muja, amayitana, pali wina akakumaona kuti line ija yenda bwanji, kenaka kamana itana mayina ena, ndi akuyitana mu voters row muja. Nthawi imene matuluka ine kuti akuyitana ma MPs. Eya, ndi amapita amene kuja kukavota, kuvoteratu ukayamba kuyambirira kuvota konse kukafikira mbali yawo, ukamafika kumapetoko ndikuti wamaliza, then ayitanenso district ina, ayitanenso mpaka na amalize. Imene mwanenera muja, ayi ndithu dakalipo apa mpaka na mbanda kucha. Yeah, so kwa inu amene muku yembekezera kuti kodi ku Bingu International Convention Center chikuchitika nchiyani, ayi ndithu it's a long night. It is. Ndipo ma results sikuti atuluka anytime soon. Ayi. Ehe. Ulendo udakalipo. Mmene tikuneneramo, mongoyerekeza kuti mwina mwake mwina mma 2 filimu. Mwina mma 2 3. Yeah, mmene mwina anthu akhoza Olo mwinanso kudziwa. 4 o'clock. Mwinanso. Komano tikhatipo mpano, nangati pange bwanji, ndimene tidafusira iyi. So Anthu awembekezera iwowo azigona umatchera malamu madzuka, Ezona, eh. adikira ife khale maso. Kwa amene wadzuka pano. Kodi zakuchezera zayamba? Khanga lino anthu abwerano. Zaumwa tea. I think amene ndi amene avota tsopano. Amenewa. Khanga ndi amene avota. Ndali ndi njala kususuka kuti kankha mbuyo. Ah, chabwino. Akutiteteza. Akutiteteza. Yeah, kwa amene wangodzuka kumene pano, mungauze zotani za msonkhano? Ineyo ndinali ndi mwayi, nalowa mkatimo. Kunja kuno mukamayankhula microphone chonchi zimaoneka ngati kuti. Zophweka. Koma mkati mwene ndaona nkhope za amene akupikisana nawo. Tension ndithu ilipo. Muli tension, eh? Imene amene ndimakamba ndiwanda sunganeneretu kunena kuti ineyo ndi amene ndadutsayi. Utha kusweka BP ndithu. Yes, ona. Kuoneka kuti the competition ilipo ndithu, koma chinthu chimodzi chimene chikundisangalatsa nchonena kuti order, tikambano za dongosolo, pakuoneka kuti chipani cha MCP chinapanga dongosolo ndithu labwino kuti zimaita kuoneka kunena kuti kulibe chimpwirikiti mkatimo. So mmene nakuona nthena yako maonetsa anthu kuti zakudya zakhala kalekale. Momwe okhala kuthamangira m'malainimu, akuthamangira kuti nja, koma nzozizira. Zona. Nzozizira ndithu. Zayikidwa 4 o'clock. Kalekale. 4 o'clock. Kalekale. 4 o'clock. Okay, adyera kunena kuti ndi njala. Okay, komano aliyense, even delegate iyo, ndi makamba za candidate, koma even delegate iyo amaganizira kuti kodi wanga uja zinthera Munakamba motani? Za ndinamva za pa online kuti a Moses Kunkuyu asintha mpando umene akupikisana. Yeah, that's what our reporter Kathe Maulidi zimene watifotokozera. Amapikisana nawo pa udindo uja wa first deputy president. Koma we are told kunena kuti akapikisana nawo pa udindo umene anali nawo wa campaign director, okopa anthu mchipani Ayiza chimenechi. madzi. Ah, nkuteka kuti ayiza madzi. Nthawi zina tinkakamba mwina tisanabwere izi kunena kuti nthawi zina umatha kupaona ponena kuti pano ntha kukhalabe mwamtendere, koma nkaonanso penapo kuti I think apo bwayi, ndiye mwina nkutheka ayiwerenga mwamtundu otero. Ndewu ndiyovuta, banda. Ndewu ndiyovuta. Umazaona ngati ugwetsa, umazaona kuti I think mwina Atha kundigwetsa. Mmene nakhala pasi muja amaoneka ngati wamfupi, ukayimirira umazaona kuti ayi, mwamuna nzako mpachulu. Ndi mwina ayichinja. Ayichinja? Ayichinja ka, yes, ayichinja. Oho. Ndithu. I think apo bwayi, ndiye mwina nkutheka ayiwerenga mwamtundu otero. Ndewu ndiyovuta, banda. Ndewu ndiyovuta. Umazaona ngati ugwetsa, umazaona kuti I think mwina Atha kundigwetsa. Mmene nakhala pasi muja amaoneka ngati wamfupi, ukayimirira umazaona kuti ayi, mwamuna nzako mpachulu. Ndi mwina ayichinja. Ayichinja? Ayichinja ka, yes, ayichinja. Oho. Ndithu. Yeah, so President Chakwera adakalipo mpano kapena anyamuka? Amene tidali mkatimo tidaona akunyamuka, akutuluka. Nde sitikudziwa kuti angopita angopumula kuti abweranso kapena basi iwo awo. Koma muholo mwachokamo. Muholo achokamo, ma pa program imene akuti akamaliza zotsatira nde payimbidwe nyimbo ya Okay, ukapanga check, anthu ambiri akuoneka kuti atopa, koma Kwambiri. Ambiri mumayang'ana mbuyo muja ndithu, mutu wawina ndi wawina, kusanjikizana, anthu atopa. Anthu akugona, koma I know kuti chinkuza mawu chikangolira utsogolo kunena kuti okay, tamaliza kuwerenga, tikufuna notilembe kulengeza zotsatira, anthu amene achadzuka. Adzuka. Adzuka ndithu. Adzuka, yeah. So anthu atopa, koma ndikuona ngati kuti kuli expectations, chiyembekezo cha wanthu nchachikulu kwambiri. Ndikunena kuti nchachikulu chifukwa chonena kuti makamaka ma positions akuluakulu anthu ndikamba udindo wa first deputy president komanso secretary general, chifukwa pamenepa ndi pamene anyamata anathamanga kwambiri, ndi pamene anyamata anapanga invest kwambiri. Ndiye ndikukhulupirira kunena kuti pamenenso alile kwambiri. Chifukwa zidakayang'ana ma 300, ma 200,000, mpaka ndamva kuti 500,000, imafika mpaka na 1 million ka delegate. So adziti akaonkhetsera zonse zimene zija, zotsatira zikhale kuti zakhala ngati kuti zawapatsa nsana. Ndikukhulupirira kunena kuti pang'ono pokha mapanado aine amwedwe owonjezerapo. Ndimafuna ndiwerenge some of the comments amene anthu Oh, yes. akulemba pa Times 360, akuti Kunkuyu waichola, osamagona bwanji? Ena akunena kuti Kodi mudumpha? Kudumpha ndithu, ngofunikira kwambiri, kudumpha nkofunikira kwambiri, umadzawerenga Werenga yako yomwe. Ntchito ilipo ndithu. Live from Changoima Traditional Authority, Chikwawa. Amene wandi a Maxwell Chingwata. Anthu sanagone. Ayi, Anthu sanagone. Sagona. Wina akunena kuti Times 360 ntchito inuyo mukuigwira, kudos. Lawrence Katunga. Kunyumba kuli njala basi iwe. Chabwino. Pali zambiri zimene anthu akukamba. I just wanted to read some of our comments. Zithunzi zimene mukuzionazo, anthu tsopano ena amene avota atuluka kulandirano mtenthandevu. Koma mtenthandevu uyu wakhala pano nthawi yayitali. Sakutenthanso, simtenthandevu. Sakutenthanso ya. Wazizira. Chabwino. Komano mwina chimodzinso chimene mangofuna mwina nditangonenapo ndichokuti mmene akonzera, akonza kuti poyamba anthu anazolowera zokuti mwina akavota position amawerenga nkunena kuti pamene apambana wakuti. Koma pafuna kuti awerengere pamodzi, zimene zapangisa kuti munthu sungachoke. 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 Chifukwa akadakhala kuti mwina awerenga za first deputy president, anthu ena anakamapita. Komanso enanso zikanachitanso mwina influence imene pavotedwere penaponso pamwezomana kuti wanga wafa apa, apa ndipange chonchi. Koma apa akufuna kuti anthu avote zonse ndi ayambe kuwerengera pakamodzi, kuti I think anthu akamba kulira aziagana onse pakamodzi. Sikhala yolira mmodzimmodzi ena akusangalala, ikhala yokuti adzilira jointly. Ikhala joint ujeni imeneyi, joint choir. Sudziwa kuti kodi anzanga pa first deputy president payenda bwanji. Adziwira pakamodzi. Onse adziwira. Akamaliza ndi awerenga, ndi kuti ngati pakhale kusangalala azisangalala pakamodzi, komanso olira amene tikunena pakhala ka joint kolira ndithu kuti namatonthozana kuti life goes on. Ngati mwangotipeza kumene, yangokwana kumene tsopano 5 minutes past 11 Central African Time. Tikudziwa kuti maiko ena ndi mmawa pano, ena akudzuka kumene, koma kumalawi kuno ndi 5 minutes past 11 Central African Time. Tikunena kuti we have a little bit more time, tili ndi nthawi yochulukirabe ndithu kuti tidziwe zotsatira za masankho kuno. Onse 8 akuponyera nthawi imodzi, ndiye sikuti tidziwa zoyamba, zachiwiri. Onse akuvotera nthawi imodzi ndipo akamaliza tidziwa zonse nthawi imodzi. Anachita bwino chifukwa mukadakhala kuti mpungwepungwe mmene mucha. Yeah, chifukwa uyerekeze kunena kuti Brian, alengeza za mwina paja pali kagulu ka azikhale Mumba, Ansukwa, ndi atangoti angolengeza kuti wawina apa ndi wakuti, ndi kuti already mukhala chisokonezo mkati muja. Ezona. Kuti awina kwamba kulengeza. Ananena mayi ena tinakhala nawo momwe mwakuti izizi ndi zabwino chifukwa kungoti adziwe za munthu mmodzi, mwalo watu anthu ambiri mu. Ukhoza pezeka wina wakhumudwa. Zoona. Ndiye kuyamba kuwa asanavote kwinako zitha kusokoneza ifa ikafuna kuchitira pakamodzi, komanso akamba kuwerenga ma results so alengezerenso pakamodzi. So kwa amene mufuna kuti mudziwe za mmene zotsatira za masankho ziyendere, we still have more time. Tikuganiza kuti mwina around 3 o'clock in the morning kapena mwina 4 o'clock in the morning, koma ife tikhalabe pompano. Msisi amanena kuti ife tidafunsira imeneyi. Imene tidafunsira. Tidafunsira imeneyi yomauza anthu. Anthu amati akagona kutchera ma alarm kudikira kuti ife tiauze. Ife sitigona. Zona. Ife sitigona, tikuyenera kuti ife tigona tikauza anthu zotsatira zimene zayenda kunoko. Ndimangofuna tiyankhule ndi awiri atatu, tibweranso ndinu, musatalikire. Tingomva kuti zikuyenda bwanji. Atsogoleri, ukuyenda bwanji msonkhano? Msonkhano umenewu uluyenda bwino. Uluyenda bwino, eh? Uli bwino ndithu kwambiri. Zoona ndithu. Mwachokera kuti kodi? Inachokera kwa Kasungu North East. On Kasungu North East. Ndithu. Anthu atuluka bwino mmene mukatimo? Atuluka bwino. Edi? Zoona. Atsogoleri, msonkhano mukuona bwanji? Msonkhano Yang'anani ukakuonera muli pa TV. Msonkhano ukuyenda bwino zedi mkatimu, chifukwa ine nani momwemuso ndava ndikufunanso ndibwerere momwemo. Ngoti muli ntchito chifukwa kuti pali malo ambiri oti munthu avote zomwe zikutenga nthawi yayitali kuti munthu amalize. Kuti avotera anthu ambiri nthawi imodzi, eh? Yes. Almost anthu 14 nthawi imodzi. Ndithudi ndithu. Ayi, ndiye tikadalipo mpano. Ayi, zimatha. Atsogoleri, ti live pa Times TV. Msonkhano mukuona bwanji usiku uno? Msonkhano ukuyenda bwino kobaso banda. Eti? Kobasi. Zitha bwino mkatimo? Kwambiri, zotsinatsina sizimalephera nthawi zina. Zotsinatsina sizimalephera. Nanga sale safuna wine. Zotsinatsina sizimalephera. I think achita bwino kuti avotere onse nthawi imodzi kuopa zotsina. Lero li kuvota sikukutha, tifika mpaka mawa. Eti? Chifukwa panopa tikuvotera anthu 18. Kodi ndi 18 tsopano? 18. Tikhoza anthu atavotera anthu 20 chifukwa tapanga endorse His Excellency Dr Lazarus Chakwera ngati president wathu wa chipani. Ndiye pali Honorable. Kazombo wangodutsa opanda opikisana naye. Ndiye panopa tingoapa amene ali amene tikuavotera wenieni ndiye ndi 18 ngati 20 as of now. Ndithu lota. Ayi, udakali usiku wautali, ndathokoza. Oyi, mwachokera kuti wa? Ine tikudetsa. Lilime lakudetsa ere? Kwenkweni kwawo baba urembo. Ndaona kuti lilime lakudetsa. Ndasunga chipane chimenechi. Kuti mwachisunga ndinu? Iye kudetsako pasi pa baba urembo kuchipereka kolokolo Lazarus Chakwera. Ah, chabwino. Nchifukwa chili bwinobwino. Ah, chabwino. Chidalowa mboma chifukwa cha nkhani yake imeneyi. Ah, chabwino. Zikomo. Mwakusiya kuti bwanji kudetsa? Kuli bwino, mbatataso ilipo. Podutsa wabwerera Blantyre muyipeza. Chabwino. Muyime pachimbi apo. Ah, chabwino. Zikomo. Ndathokoza. Iyayi, ndi mmene tikuchitira pano kulankhulana ndi anthu osiyanasiyana. Timafuna tiyankhule ndi amayi awa. Amayi, musathawe, timafuna tiyankhule kuti atibwere apa. Msonkhano ukuyenda bwanji, amayi? Hayi, msonkhano ukuyenda bwino. Eti? Ndithu. Mwavota kale? Hayi, sinavote. Oh, mukavota koma? Eh, tikavota. Oh, chabwino. Ndithu. Amayi, muli bwa? Tibwino kaino. Msonkhano ukuyenda bwanji? Hayi, kuyenda bwino. Mwavota kale? Sinavote, tikudya kaye apa poti eya. Hayi, chabwino. Ndi mmene tikubwera. Tikudziweni, ti Live Times TV. Hayi, ine ndine Chizengera Agi. Tuti kuno kunsonkhano. Koma inu madelegate inu? Ife ndife madelegate. Mukaikiti ndinu madelegate inu? Yes, ndife madelegate. Oh, mwachokera kuti? Ah, tachokera kulongo konkuno kwelera 25. Yes bwana. Zikuyenda bwanji msonkhano? Ah, uli bwino ndipo ndikhulupirira kuti utha bwino ndithu. China chilichonse chili mchimake. Muwayang'ana? Ndikuyang'ana ndi anzanga amenewo. Anzanu amenewa? Eya. Msonkhano ukuyenda bwanji? Uyenda bwino kwambiri. Ayi, chabwino. Tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana kumva nkhani zawo komanso kuona kuti zikuyenda kuti tsono kudyerera msonkhano. Inde kaya, Brian. Yang'ana nuku, yang'ana wakaone kudyerera msonkhano. Inde kaya, Brian. Oho, mwachokera kuti? North kuchitipa. O, kuchitipa. Yes. Msonkhano ukuyenda bwanji? Ukuyenda bwino kwambiri. Okay, mkatimu zikuyenda bwino? Zikuyenda. Akandidate anu awina mkatimu? Athamanga thamanga. Moti tisanga TV na pompa na. Akandidate anu ndani inu? Iwe ndivote kai kwati bwanji, Brian? Iyayi, ndi mmene zikuchitira. Amayi, tikudziweni, ti live pa Times TV. Inunso ndi akandidate? Inunso ndi akandidate? Inunso akandidate? Mwangobwera kudzaombera m'manja? Ah, chabwino. Msonkhano ukuyenda bwanji, afu? Iyi, kuyenda bwino kwambiri. Ndipo zimene timaziyembekeza tsiku lake ndi leloli. Ndithu. Mayembekezera zota? Kuti tisinthe zinthu, timange kuti chipani chikhale chokomera wina aliyense. Ani mwaona nokha inuyo aplani mkati mucha nkhope imene zikupangira. Zoona. Ehetu. Muli nkhope. Nde panopa tikukoza chipani madera onse. Madera onse? Madera onse tikumanga chipani. Ayi, chabwino. Ayi, amenewo ndi ena mwa anthu amene tayankhula nawo usiku uno. Muli bwanji, malume? Ine malume etu ndili bwino, ka inu? Ayi, tili bwino. Mwachokera kuti? Ine ndachokera ku Balaka tu, malume. All the way from Balaka? Exactly. Msonkhano mukuona bwanji madzulo ano? Msonkhano utu uli bwino kwambiri chifukwa ubwino umenewu suti wangoyamba leroli, nthawi zinozayo, koma wayamba chifukwa cha mmene alankhulira a president athu. Ndi zimene zaonesa kuti msonkhano umenewu ife tili ndi chiyembekezo kuti tipanga zinthu zolondola kwambiri malingana ndi mmene zinthu zilili. Ayi, chabwino. Ndithu, olemekezeka. Timnangokupatsani sample. Kodi muliko bwanji wawo? Mtsogoleri, Apatseni bwino. moni anthu pa televishoni, dzina lanu, kumene mwachokera. Tathokoza kwambiri. Ine ndine Boniface Kadzamira, membala wa region pa Central Region. Ndili kuno ngati delegate kudzakonza chipani. Kodi na MP so? Former MP. Oh, former MP. Msonkhano wayamba bwanji lero tewa? Msonkhano umenewu, climax ya msonkhano ndi speech ya president. Apereka speech yomanga chipani, apereka speech yopereka chitsogolo cha chipani. Anthu atuluka bwino mmenemu, chifukwa ndawamva kuti voting is underway? Voting is underway, very peaceful, ndipo anthu atuluka, palibe amene adandaule. Aliyense avomereza malingana ndi mmene system ikuyendera mkati mu, very democratic, transparent. Mwavota kale inu? Ineyo sinavota. Usiku una mukuvotera anthu maudindo anji? Maudindo akuvotedwa usiku uno ndi 20, ma directors okhaokha. 20? 20 directors ndi amene akuvotedwa lero. Kuti a President Chakwera ndi Akazombo alowa opanda otsutsana nawo? Analibe opikisana nawo. Kuyambira ife tonse achipani cha Malawi Congress Party, Chitipa to Nsanje, Likoma to Mchinji. Tinagwirizana kuti pa president sitikusintha, a president athu apitiliza ndi amene ayimire chipani 2025. Akazombo anachitika mwayi kuti pa ndo amene amaufuna analipo wokha, ndiye resolution ya convention yakuti munthu amene alipo yekha amangolowa ndopikisana nayo ndikumpanga endorse. Ndi a president was endorsed, komanso Honorable Kazombo chimodzimodzi. Inu mupikisana mpando uliwonse mkatipo? Ayi, ine ndikubwera ngati delegate ndithu. Ayi, tikufuneni zabwino zonse. Zikomo kwambiri, athu. Zikomo kwambiri. Iyayi, ndi mmene tikuchitira kulankhula ndi anthu osiyanasiyana, kumva kuti kodi msonkhano umenewu ukuyenda bwanji kuno ku Bingu International Convention Center. Anthu amene mukuwaonawa akulandira tea amene anali, monga takhati kunena, anali wa folokoloko, koma tsopano akumwa pano. Koma ndikunama, anali wa folokoloko tea, koma anthu mwatanganidwa, anthu mwatanganidwa. Njira yabwino ndimene ili mkatimo kale. Zoona, eh. Munayiwala kaye kuti kuli Tinayiwala tea. zoti kuli tea. Munayiwala kuti kuli tea. Timafuna zoti kukonzeka zatsogolo. Ndiye zikukonzeka mkatimo. Zikukonzekanso kwambiri zozedi, ndiponso mulibe munthu amene angadandaule iyayi. Zikukonzeka mkatimo kwambiri zozedi. Muli munthu amene adandaula kukhala zoti poti munthu sakhutitsidwa. Koma ntchito ili bwino kwambiri mkatimo. Inu mwachokera kuti? Ine ndinochokera ku Dowa. Dowa ili pano kodi Dowa? Dowa ili pompanotu. Amayi, muli bwa? Ibwino kaena. Zikuyenda bwino mkatimo? Eh, zikuyenda bwino. Ayi, tathokoza kwambiri. Ayi, tili pa TV apa. Tatembenukani, tembenukani, muyang'ane uku, muyang'ane uku. Zikuyenda bwa? Bwino. Bwino? Oh. Bwino? Ndi pabwino wake osati wamasewera. Zilomwe. Oh. Ena sachoka cholira mmenemo? Kulira nkulira ndithu, kamaliro salira wanthu. Ezoona, eh. Munthu uyenera olira. Ezoona, koma ena ansatuluka okondwera mmenemo. Okondwera akondwera, okomoka komoka zawo izi. Uli mpaka okomoka? Eh, ukhoza okomoka. Mpaka okomoka mkatimo? Inu mkazi ukuwuzani kuti sindikufunani, woti mwakhala naye zaka 5 years. Ezoona, eh. Simungakomoke? Ukhoza kukomoka munthu, eh? Umakomoka. Ezoona, eh. Mkazi ukuwuza kuti basi zaka 5. Adadi, ine pano kukondani ndasira pati. Nde inu paja simchedo ndi inu ndife anthu osiyana, ife ndiopima. Azibambo? Eh. Oh. Wonda kenaka muona mwafa zanu. Ezo. Kodi muchokera kuti tabwerani? Ay, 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 ay. Eastern Region. Eastern Region. Mayi ndani inuyo? Kate Chindevu. Kate Chindevu? Chachitali choncho. Iyayi, zonsezi wireless yake ndi ya Times. Timacheza ndi wanthu kunjaku amsisha. Anthu akondwera kwambiri. Kodi nanso mmadya nawo? Timadya nawo. Ndaona aujena kumana ka Jona pajatu amakonda kamsima. Nangama kabwanji sima palibe. Ajona Asimidwa. Paja amakonda kamsima atu. Asimidwa. Ndithu. Anthu akuonera kuti ndiokondwa. Yes. Palibe amene ali ndi mangawa. Yes. Palibe amene ali ndi nkhawa. Msonkhano kuona kuti ukuyenda bwino. Zimene zikhala choncho. I think chifukwa chake mutha kuona kuti nthawi ija kumene pamakhala ngati pali zokhomakhoma zija, anthu amafuna kuti zikhale choncho, kuti pakhale kuti anthu akhale ndi ufulu kusankha munthu amene akufuna, asankhe mopanda kuopsezedwa. Ndi so far I think zikuoneka kuti mmene momo mmene timatuluka ife muja, ndokuti mukupanga ujeni, mukupanga anthu akuponya voti yawo bwinobwino, and tikuyembekeza kuti timve zotsatira zonso mwina kuti zayenda bwanji. Yes, so zayenda bwinobwino to this far. Yeah, to this far zikuoneka kuti zayenda bwinobwino. Pena umadabo kuti zikuchitika bwanji pamzuwa. Yeah. So tinangonena kuti tiyadziwitsa Malawi kuti Times TV ili konkuno. The reason why we have also been quiet nkuti padalibe choti tikhoza kunena. Pakadali pano palibe choti tikhoza kunena. Koma ndana kuti ayi, Tipereke kapu. anthu amazungulira zungulira ku TV ku kuti aone kuti zikutha bwanji kumeneko. Amayiwo amanena kuti ena akomoka mmeneko. Chabwino, koma definitely be anthu amva kuwawa. Because masankho, Brian, sungaluze masankho and pretend kuti everything is fine. Onse akupikisanawo akhulupirira kuti awina. Akakhala kuti munthu suda sizidakuyendere, umadandaula. So we hope kuti mpana sizifika pokomokapo, koma definitely nde kuti tiona kuti anthu akutani, anthu akudandaula. Iyayi, pakadali pano tikusiyeni pomwepa. Mwina ikamafika cha mma 2 kapena mma 3 tibweranso, unless, Jonah, if you have anything to say. Osakhala mmatuwe, mubwera pompano. Tibwera pompano? Mubwera pompano. Ma developments ena ake, I know kuti they'll be coming out. Nakumvani monena kuti zonse zili bwinobwino, anthu mitima ili bwinobwino. Tinene zimenezo bwinobwino zotsatira zikamba kulengezedwa. Kula alendo kumbuyo kumwe, mwapatse moni. I think that's very important. Apatseni moni Muli alendo. bwanji? Tibe, muli bwanji? Tili bwino. Inu ndani kodi? Ine ndine Bernard Phiri. Mwavota? Apa sinavote, tudika kutena maina 10 10 10 tilumalowa. Kwa muziona bwa? Ayi, zinthu ziyende bwino kwambiri, ayi, zikuyenda. Nanga si zonse zimachokera m'manja mwa Chauta muno wake. Masitiki onchani mene kotupa? Masiku ani izi zitikaika kunyumba, tikakumbukira adzukulu azikaona. Kodi kuti ujeni manyani ma Mbendera. Mbendera. Onde mukayika kunyumba? Yeah, kunyumba ya. Oh. So mudapita ku msonkhano wa Ayi, munaipa Congress amene. Oh. Tsopano ndimachokera kuti? Kuntchisi. Yeah, ndine Chewa Ntchisi West constituency. Ndiye chair? Ndiye chair. Amakhala delegate. Ndiye chair. Amakhala delegate. Eh. Maziji athu. Hapa si umwemu. Takambani. Takambani. Akoni oli chair, Akunanala chair. Chair sanagone nthawi ngati ino. Koma apulana nena kuti povota tiye tivoteni kuyang'ana mfundo mothandiza chipani. Zimene munazimva bwino, eh? Koma zenzeni zimene zijazo. Tisaone ndalama koma tione chitsogolo. Ah, koma kwa ena. Nanga simalinga muzimakhalira. Ndithu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Yeah, ameneyo. Inu tikudziwe? Indine OB Gondwe, district chair Mzimba proper. Mzimba Sorola. Komwe uko. Kumpoto. Kufika nthawi zino zikuyenda bwanji? Ayi, zikuyenda bwino, palibe chovuta chenicheni, poti mukuziwa kuti ngati mwa anthu mwakhala ambiri paina kukhalapo twina tovuta, koma ayi, zili bwinobwino. Awa pena yumakhala pa inuyo amene muli ma delegate onena kuti ndi amene mmakhanga kuti pena kusokoneza mwakhaulu wanu sadawine, inu mwakonzekera bwanji zotsatira mkati? Ife takonzekera kuti zonse zimene zituluke tivomerezana nazo, chifukwa ife sitinaloze munthu kuti uyu ndiye akhala owina, iyayi. Pama elections pamakhala wina woluza, wina wowina, koma panali zipsinjo zina, koma zikuoneka kuti aya zatheka, chifukwa palibe kufinya anthu kuti asavote, iyayi. Zotchingira ena. Zotchingira ena zakuti uyu iyayi ayena kukhala 2 months chani 2 years, zija ife sitinakondwere nazo, chifukwa zinangobwera no, from nowhere, I can say, yeah. Kasa amati munthu akhale kuti chipani amachimvetsetsa kaye bwinobwino. Ayi, chipani aliyense amachimvetsa kuti achoke ku nyumba kupita ku chipani aziwa kale kuti ine ndili wokonzeka. Palibe mlendu muno Malawi, iyayi. Aliyense ni mwene wake ziko ili, aliyense ni mwene wake chipani cha Malawi Congress Party. Bwana. Ayi, ndakuthokozani, zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ayi, Brian. Tathokoza kwambiri. Tathokoza. Wachenatu cheya. Iya, Wochi iya. ya golide, Chair, sapato, chair sakusewera. Achulu. Tayandikireni wochiyo, to, eh? Golide wochi, sapato, cheya wananara. Wananara cheya. Cheya waja bwino tu ndi kampeni meyi cheya. Zinoteka. Kachikwama kaka. Kachikwama mmene mwalo wa zambiri tu mmene mwe. Ayi, izi nzoti ife ngati tapita ku nyumba, ziwe kuti zoona nali ku msonkhano. Omwe agula konkuno kachikwama. Agula konkuno. Chair si munthu amasewera. Ayi. Zoona, eh. Yeah, you can see happy faces. Yes. Anthu oneka kuti amachikonda chipani. Ndi mmene zimayenera kukhalira. Yes. Yeah. Yes. I hope. Kuti even tikawerenga zotsatira, nkhope zake bezikhala Zikhale zomwezi. Yeah, of course nzovuta kunena choncho chifukwa choti sizingatheke kuti aliyense atuluka kusangalala, koma kungozikonzekeresa ndithu kuti yayi, apambana ni munthu mmodzi ndithu basi. Iyayi, ndiye tinangoti tikuzondeni. Nkulankhula wina, tikuzondeni komanso kuti akoni nanga mwangoti zi anyamata, chikuchitika nchani kumeneko? So what we know is lero akusankha ma position 20. Awiri adziwika kale, a President Chakwera ndi Akazombo. Ndi apanopa akusankhano 18. 18. Ndi akuti akapita akumapatsa mapepala 18. No, amadusa pepala by pepala. Pakhala anthu 18 pa every box. Ndio ukafika pa box paja, kutenga pepala, kupita kukaba ujeni kaja ka ballot box kaja, kukatika nkubwera, kupita next, kutenganso, kupita choncho. Ukayamba kukumaliza 18 places. Yeah, so pali ma delegates 1700. Onsewa achite process imeneyo. 18. Nchifukwa tikuganiza kunena kuti it may take us to the early hours of tomorrow. Yeah, so pakakhala kena kalikonse ife tilipo mpano. Ntchito imene idafunsira ndi imeneyi yomakuuzani. Sungathawe pano. Ayi, achulu achita onyamula, alibe even timati chani choyimisira kamera? Tripod. Alibe tripod ndithu, koma iye ayichulu akulimbikira. Zoona, eh. Akulimbikira. Nyamata ameneyu ndi nyamata olimbikira ntchito ndithu. Koma Adangokhala akwatire. Ah. Achulu atani? Akwatire achulu. Adikirisa kwambiri sikana uja. Kodi sadakwatire pepa? Ayi, sikana uja ungodikirabe achulu. Ayi. Cameraman azikhala pa banja. Mutseka bwanji pakadali pano ino apa mkuku? No, mmene mukukambiramo kunena kuti tulo ife tumatha kubwera pena katithawa tokha, koma no, we will still be here. Tikufuna ife mmene tinayambira kukamba zokhuzana ndi convention imeneyi mpaka timalize nawo Amalawi, tiwauze kuti kuno kwatha bwanji. Ma delegates ena ndi amene akudutsawa, akuona kuti afunda nsalu za congress. Ma delegates amenewa akuluakulu akudutsa pano. Iyayi, nde pakadali pano tikusiyeni kuti mwina mukhoza ena kupeza katulo pang'ono, koma zikapsa mkatimu, kaya ndi 2 koloko, kaya 3 koloko, kaya 4 koloko, ife tilipo mpano mpaka tikuwuzeni kuti kodi nkhondo ime, chifukwa nkhondo iyi njangitawo ti nkhondo iyi musaichepetse iyi nkhani nkhondo iyi. Kodi angitawo ndi chani? Iya, ndi nkhondo zikuluzikulu. Angitawo ndi nkhondo chani? Nkhondo sizamaso chifukwa anthu amene apikisana mundu akuluakulu. For example, pa first deputy president pali mphangala. Pali mphangala. Pali mphangala. Pa secretary general pali mphangala. Pala Nzibambwe. Ndi anthu akufunsa kuti kodi nde munthu akaluza ngati sapeza mpata papeda basi sakhaso mu NEC, chifukwa ita amfunsa mkati muja, amafunsa kuti ina ngati angu aganizana akuti aja akaluza mwina pa secretary general ndezathera bwanji, ndezathera bwanji, mwina apasebe mpata aime pena kuyesesabe kuti munthu wamkulu kwambiri mwina wakhala nthawi itali asangokhaliratu opanda mpando. Chifukwa anena kuti ndi angitawo. Oh, angitawo. Wina tifuna wina tifune wina asafune, wina abe agwa abe basi. Yeah, wina. Wina wamkulu. Makangati pa secretary general pala Richard Chimwendo, pali Eisenhower Mkaka. Mwene wake wa mpando. Ndiye pali Simplex Chithyola. Ndiye pali Dr. Chris Chaima Banda. Ambawala. Ambawala sopampo. Ajajinkha. Ajajinkha ali kuli secretary general. Yes. Alex Major. Alex Major. Ndiye pala Tyson ndani Dailos ka, yes, mati ndani amene aja, yes. I've just forgotten the surname. Koma nawonso akuchallenge. Aliso pomwepo. Akuti Tengeza nawo pena nditenga chinthuchi, ana anthu adzidzimuka ntatenga chinthuchi, yes. So yeah, pali Ntchito ilipo. Ntchito ilipo. Ntchito ilipo. Mmene zithere mkatimu tikufotokozerani pompano pa kanema wa Times. Ndine Brian Banda, usiku uno kukulankhulani kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Mtolankhani wathu Kathe Maulidi ali mkatimu. Akabweranso ndi zina tikufotokozerani. Musatalikire, will give you all the developments a msonkhano wa 2024 MCP convention pompano pa Times Television. Musatalikire, we'll be back with you as developments emerge. Goodbye for now.